Ti birthday timbirhi ti celebratiwa a Soweto. Absheni mashaka nto hambana vito mina Mandla Gingirikani wa ka Mashava ni khani mamukela swinene ka nona kwa wa Nkanelo wa Gingirikani kese swinene ni kese swinene na vanhu lava hi nga hlangana hi weekend leyiwani a Soweto van'wana va ri a Bramfisherville van'wana va ri a Chiawelo Park le a Palm. So a ku celebrate birthday timbirhi hi weekend leyiwani yo sungula ku ri leyi ni nga yi vona yi celebratiwa le a Bramfisherville ya ka munghana lonene FM komba ndlela va kha ku malembe ya ma 55 years va kha va haxa amoyeni hi Xitsonga leyin'wana birthday a yi celebrate a Chiawelo le a Palms a Chiawelo Park le a ku celebrate Ben Mayengani a kha celebrate na ti-fans ta yena na vanhu lava rhandzaka music wa yena na vanhu lava rhandzaka music wa Xitsonga hi ku hambanahambana. So hi leswi swi kha swi humelela. So mina ni ve ni suka ni ya a Bramfisherville nanhlikani loko fika Bramfisherville ni kume ku he vanhu ku tele loko ni nghena ni swi vona ku na traffic parking a ku tele swinene a ku ri hava space kahle ni jikajike kambirhi ni kha ni lava na parking which is weird, and then the final fun parking from there ni ve ni nghena loko ni nghena ni ku ve ni kuma kha ku performa a ku ri group ya vanhu va tele va kha va longolokini so va kha va cina hi risimu ra kokwani George Maluleke saseke ngopfu ya kokwani George Maluleke va ha ri kona guys mina nga byo vona bya hi tsakisa swinene and then twa swi ni tsakiseni ku va ku honoriwa ti-legend to fana na vona ngopfu loko yi languta xitichi ku ri xi languta ku celebrate ku ri xi huma kule na vanhu lava vo fana va kokwani George Maluleke. So a ku ri mhaka kahle swinene. And then ku ve performiwa vele performance leti nga ni tsakisa ti tele kahle a ni nga swi expectangi besides the fact that a ri kona la khi teka selfie na vanhu lava va kha va hi byela ku hi ku landzelela ka Nkanelo wa Gingirikani handle ka swona ku ve ku performa hi ti-artist to hambanahambana. Ni ve ni tsakisa hi performance ya Magezi Chauke manguta Magezi Chauke king of remix. Magezi Chauke wa cina mfana luyani ko va ku maybe siku rin'wana swi lava hi n'wi xavela xibelani a cina xona xisuti lexi a veri xi lava xibelani and it's true nga ri xi lava xibelani xisuti Magezi Chauke a ka fambisana na mujani un'wana wutsongo mani va kha va ba swa kahle saseke ngopfu. Loko vulavula ku cina ni ve ni vona macinelo ma kahle swinene lama nga ta na boti man kambe lavo cina xibelani mi ta ni byela laha hansi ni va rivele vito ra vona i boti man. I think ntswano i tshama va endla show ka SABC hi vona boti lavani i boti man kambe ha landzelana ka Facebook mara hi lavowa va kha va cina na khavisa a saseke ngopfu. Mi swi vona ku xibelani xa biwa kahle i ku ncino wa xibelani ni vonini ku hi mpelampela mhaka ya majaha ya xibelani a hi mhaka leyi nga lahleka ni ya ha ri kona ya ha ri kona ende ya ha tiye swinene vanhu va ha xi rhandza xibelani hambi ku ri munhu wa xinuna ende swi saseke ngopfu ha swi tsakela swi kurisa rixaka ra hina na ndhavuko wa hina tanihi Vatsonga. So kusuka kona hi vone ku nghena performance leyi nga ni tsakisa yin'wana ya mani ku nghena ya Mani Sandlane yi ni tsakisini. The funny thing about performance ya Mani Sandlane is the fact that vanhu lava ni yime kusuhi na vona mani ri ka general ni ri crowdini ne
vanhu lava ni yime kusuhi na vona a va tsakisa ngopfu hi ti-lyrics a va yingisele ti-lyrics ta Mansandland ene na ti-actions ta vona loko va kha va cina va kha va kombetala yiwa swisi ve ri ntswana nge vukuli movha lowu nga yima ntsini yi ta vukula lowu fambaka jim va kha va pfula nenge so loko vanhu lava kusuhi na mina va ku heyi mani leyi nga ri va ta hi tin'wana na mi kha swi hlekisa loko ya mara Mansandland yi tsala tingoma letiyani yi kha yi ri na meaning yin'wana ya yona ende ni twa siku rin'wana maybe loko ho tshama na yona hi nga nghena hansi ka tona hi twisisa kahle kahle what is behind the lyrics because vuyimbeleri lebyiya byi fihliwile mara byi na meaning yo karhi a ni swi tivi ku ma mi twisisa na mi tshama ku ma ni kuma lani so handle ka swona Mansandland loko na ta matsalelo ya vona ma fihlekile mara ma na timini ku na simu ra ku leri ra ku vulavula hi ku sweswiwani no lava nuna no lava luwa nga feriwa na mhaka ya machukele ta swi vona ni ri kweli va ri leri berini koko a ni na video yona mara i risimu rin'wana leri ni nga twa ri ni tsakisa and then ni tsakise hina hi respond leyi a yi kha yi humelela ka vanhu lava ni ri kusuhi na vona laha crowdini ka vanhu va xinuna which is quite weird because ku na perception ya ku music wa Mansandland wu yingisela ngopfu hi vanhu va xisati ntsena na ti-gays which is not true. I actually discovered that ku na vanhu vo tala va xinuna va rhandza ku music wa Mansandland and va rhandza ngopfu ti-lyrics ta kona because ti-lyrics ti tsariwe hi ndlela yin'wana ya vuronwani na vukheta na ku na mfihlo wun'wana wu nga kona laha kahlekahle swi lava hi wa vutsela a ni swi tivi swi vula njhani mara loko ku ri ma yingisela music wa Mansandland mi ta pfumelela na mina ku music wa vona wu na ti-meaning tin'wana ta very romantic ni nga vula loko she sing about love and vanhu vo tala va swi tivi i munhu la yimbelaka hi rirhandzi marhandzani vanhu vo rhandzana wa swi twisisa na tipolitiki leti to humelelaka marhandzu wa swi twisisa hi ndlela yo hambanahambana so loko va ku hi vona our own Beyonce Xitsonga Beyonce a va hembi Mansandland and a va rhandza Mansandland kusuka kona ku ve ku nghenelela yini ku ve nghena mani exitejini ka vana va mane a mi ni tsundzuxe yini ni ve ni vona ku nghena Brajo Shirimani va va koka crowd swinene mara before ku nghena Brajo kahle ni moni ku before ku yimbelela vanhu lava ni nga va hlala hinkwavo ku performe a ku na performance ta va Magoveni na van'wana va kha va ri kona kwalano va Roni Magoveni ivi ku nghena Solly Makama Solly Makama a nga perform xitejini performile le hansi leyi a vanhu ku na sekele ku na sekeleni a performa laha sekeleni then loko nghena Solly Makama vanhu va tshunela sekele yi gina yi va yitsongo leswi loko Solly Makama xi ku loko ni ku Solly Makama mi ku aye boti G1 mi ku the king leswaku crowd hinkwayo yi vuya laha ni swi twisaka va hlavelela hi ndlela yo saseka mani no tshemba ku video kona ni ta yi kuma ni yi komberini a ni nga na tikhamera mina ni tshemba ku va ta nyiketa yona ni kombele ku va nyiketa yona ku ni mi twisa yona ku ri a sasekini loko Solly Makama yimbelela laha ni vone response ya le henhla swinene vanhu va n'wi tsakela swinene Solly Makama mara ku ve na nkingha ya ku ivi a chuha a chava ku vanhu vo tala se a va tshunelela ngopfu kusuhi na yena ivi a suka laha hansi a khandziya le henhla le xitejini a nga ha performangi Solly Makama ku ve ku ri mhaka ya yena yi va yi hirise sweswiyani i vanhu va ku lava Solly va swi twisisa swi taniya swi humelerile swiyani ende vanhu va n'wi rhandza Solly Makama mara hi ku na nkarhi wu kha wu famba maybe swo swi nga endla ku a ti byela ku okay munhu vheni swi tshika mara i nga ri a chavela safety ya yena cause i nga ri security ya kona yi nga tiyangi ngopfu ku ri loko ku nga tshuka ku ve na ku phijana vanhu van'wana va vaviseke makwela kwela ku n'wi khumba van'wana va lava ku n'wi xeweta va n'wi teka ti-selfie a ri ku yimbeleleni leswi a swi kha swi humelela so swa ku stage la sekele a ku ri yena a kha yimbelela mara se a ku na vanhu vo tala va kha va nghena laha sekeleni ya yena va n'wi disturba so mara ni twise ku i ku va kombisa rirhandzu leri va nga na rona ka Solly Makama and ni twi nga ri maybe a swi hi hlamarisi ku why ka category ya Xma 16 Solly Makama a kha a kuma tivhote le henhla leti a nga ku tikumeni vhele vanhu vo tala va vula ku G1 vhotela hi ma-BMQ van'wana ve ri hayi G1 i na ti-fans ta yena leti ti n'wi vhotelaka which I believe i na ti-fans ta yena ti n'wi vhotelaka van'wana va vulavula mhaka ku ri mhaka ku votiwa ka ti-award swi endla ku artist swi kota ku yi tivhotela hi yoxe a hi swi tivi ku kumela yini but anyway it was a really nice performance by Solly Makama then Brajo Shirimani va nghena guys
beside the fact that loko ngena brajo va performela le henhla ka stage ne ava nga performela hansi ku vela ku na hansa va performela henhla ka stage vanhu va vuya va pfala la sekele yi pfariwa ku va ku mola handle ku mo vanhu a ku tele vanhu va tsumelela stage hi lero na hi vona performance ya brajo loko yi kha yi bayiriwa she va kha va cina la na swibelani of this hinkwaswo kha saseka swinene vanhu va kha va tsakela mara performance liya ya Ntsako Shirimani na vona yi ve yini koka rinoko ngopfu hi mhaka ku ni vone presence ya Ntsako Shirimani. Ntsako Shirimani is an artist, guys. That lady, I feel like she's going far. Loko ri leswi ni nga swi vona Bramfisher hi leswi a nga ta continue swona swi vula ku Ntsako Shirimani ina bright future ka music wa Xikaza hikuva swi kota ku cina xibelani ngo even though a nga mbalangi xibelani mara wa swi vona ku xi setele xi cina yini wa swi twisisa and ina stage presence anga nyumi leswaku she gets in there, she gets within, like she gets in the mood of performance. She goes, she fills up the stage, she jumps up and down. I loved it. I really loved it. So I will say kudos to Ntsako Shirimani. Even though I'm not okay, I'm going to show feel. I used to move like look, I man, it's slang, man. You can want to lose. But the crowd, guys, they are very rude. The things they talk about, look, one waka perform what the trees and down later from Bagaton. So, the comment let the guy let that but anyway, kudos to Ntsako Shirimani. I was glad to see her perform like that. And then kungena mani kungena boteri dina van'wana se arperi na swi nga vonaki mara ntsakise ngona performance ya Hennessy lo ngena Hennessy, guys, a ku ri problem because lo ngena Hennessy a funa mpfulo wa ndlela and a ku nga fambiki swa ku vanhu va lava selfie and xi le ku yimbeleleni xi fane xi nghena le xitejini plus maswi ta Hennessy i ranga yimbelela before a nghena xitejini i famba ka yimbelela. But then the performance was nice. Even the dancers, but and they give it their all. They become part of the band. So even they don't really push you as an artist of this. So va understand the role ya vona ku va vacini and then swi succeed. That's why I want to send a shout out to them. Hennessy vanhu va n'wi rhandza ku na risimu wa rintshwa nga ri tlanga before handle ka leri ni kume ku vanhu vo tala already va ri tiva, guys, vanhu va rhandza music laha handle hi mi nga hemberiwi vanhu va rhandza ti-artist letiwa hinkwato mi nga hemberiwi. So leswi nga humelela Bramfisher leswi mi nga swi vonisa swona other than that ku yi hatla yi pfariwa Bramfisher hi vo ma 6:30 or 7 a yi chaya Bramfisher tintambu ti ve tisongo sengo ti tlhela a pulukwana. Then ivi mina ni ku okay, that's a win. I found a palms. You go and one of the picture kati kona ka social network va kha kombe stage van'wana kha va ku lita jani la kona va ku lita jani la kona va kha va hleka and then loko ni fika palms yina ku sa kuruma maybe bo ma 7 to 8 somewhere there. Then kume ku tela na mina kona ni ve ni hlupeka parking then on paka ni ve ni hatla ni famba ni aleni kuma ku ti le ku vuyeni vanhu va le ku cineni ku cha gram a ku ri beni ka gram lo ni fika vanhu va kha va cina vanhu va kha va cina nje kha ku cha gram ku vele mina ni fike late tanihiloko mi swi twini ka video leyi ya Beni Mayengani loko kha a chingelana na Mr Post i vurini ku ri kheke ra tsemiwa between 5 and 6. I think during that time 5 and 6 ku tsemiwe cake and then kuna video leyi ni nga tekiwa ni tshemba ku Ntwano Maraja a nga yi teka.
But handle ka sweswo Ben Mayengani munhu tiva ku ri Ben Mayengani a nga ta swi kota ku a lose opportunity because loko mo vona video leya response ya Mr Post u vule ku amroka a khala ku vula police station leya ile Moroka le a Chiawelo le Moroka le kahle lokusini Chiawelo Moroka ne ya then aku ile Chiawelo aku ile Moroka so Ben Mayengani xi ve xi teka opportunity leya xi n'wi chingela yona guys this is too much but I can't. Morocco police station. Morocco. Then you come to police station and Morocco. I love you. We celebrated you. Happy. I'm trying to catch a hand. It ain't no one I believe. Happy. Okay, so the camera ta jika handla kwa ku babe greme mala ku hemba leswi mi nga n'wi to bina swula la ku ri a ku na power nhonga ku mixana a ku le ku humelele ka nchumu vito hi nga vulavuli hi hembe loko vulavula hi hembe loko vulavula hi hembe mi ri ta biwa njhani a ni swi tivi mara ti ve ti jika vanhu va tshama lani va tshamini vanhu ka na mina ni ri kona kahle ni ta ku hi tshamini tshamini a yi kha hi kha ku chaya gram vanhu va kha va cina swi nga tshama ma 3-5 hours ku ze ku ba ma 12 hi tshamini laha kha ku ba greme vanhu va kha va cina ma swi twisisi van'wana va kha va va fambetela va makaya mara still a ku tele palms a ku tele a ku hontlo then ivi va ku okay sweswiwani va tima greme liya ya le handle liya laha ku kuma ku tiva palms ku na le handle ku na le ndzeni se va timele handle va ku okay a nghenile ndzeni i vanhu va nghena le ndzeni lava va ri kona van'wana va famba vhelo mara van'wana va sala va tele va sele and a ku tele nakona ivi ku kha ku tlanga mapiano vhele andeni ka le palms vanhu va kha immediately mbele ku va nghena laha vanhu va kombela va ku cinca music le vanhu lava va ri lande ka palms music a wu cinciwangi ku ve control mapiano ivi I think ma 1 or ma 1:30 because bina ta perform 1 mina ni ve ni swi vona ku mina ni karhele mina famba ni nga ta va na problem se ri perini ma swi vona rito ra mina ku se ri karhele a ti vuyi then mina ti fambela ni ku hayi mina ti fambela mara leswi nga swi vona ka leswi ka lava va nga sala va komba leswi va nga swi komba ku ve ku kumeka ku ri vanhu va helela hi patience hikuva a va yimele ku vona performance ya Beni va kombela ku cinciwa music va lava Beni va kha va ku Beni ma va ta vanhu vo rhandza Beni Mayengani ma va ta vanhu vo rhandza music va njhani va ku Beni then swi nga humelela ivi then finally swa humelela Beni Mayengani a humelela veri loko a humelela Beni Mayengani loko ku tlangiwa nghoma yo sungula leyi a fanele a yimbelela yona hi performance yena leyi hambirhi ya leyi ve nge ti yi ta humelela vuma after 1 ku ve ku hoxa mabodhlele se yi suka hi leswi mina ni nga swi twisisa swona na swi tiva ku van'wana ve ri mhaka leya yi nga va yi ri connected na leswi nga vula hi Mr Post ku ri Mr Post yi tiri loko u fike yi vulavula yini va ta ku hoxa mabodhlele kumbexani vanhu lava nga rhumiwa hi vanhu va Mr Post which I don't believe that
I don't know what could have been the issue. I don't know. Ningevuli iva man na va man mara kube ku onaka van'wana va tsutsumela ndzeka ti toilet that's why na video leyi nga ta mi komba laha munhu wa ku yi teka va ri le ndzeni ka toilet hey a ti vuya palms guys mina bona va mina va mseka yeke ku huwelela engatwi lawani hi mina nyangweni ku huwelela ava vilela mina va va khuluma kuma content hi ku huwelela hi mina ke roni kwazi iyali yale ndaba kumbe shayela ku famba lana uyimele wena famba wayimala ina lapho you wait hello va ru channel wena akutari wena gay Because I'm a hotel and live, I love and get wash my hotel alone. And I love what telling you the one of money. Hello, I say, then kuna lengwani nga teka hi mfana n'wana kuna mfana n'wana man kuna mfana n'wana nga ta loko ni ri le handle loko na ha ri kona I teka mina a ku I sungule YouTube ya yena and then I kume inspiration from mina ni vele swi ntsakisa ni ku na mina ni kuma inspiration for wena loko ziku I kume inspiration ka mina ni twa swi ntsakisa very manyanganya something like that then ive ngari indle I teke asele ngari ha ri kona loko swi swo swi humelela maybe a ni swi tivi mara ni vone a kha vulavula na vanhu la handle I don't think video con. Mayengani takudala fana phansi fana va moya ku bese va daya inoko la bese va le ku yilweni va fana va moya So leswi mi nga swi vonisa laha n'wina mi ri ku humeleni guys n'we mi ri yini what is your judgment n'wa mi ri kona laha hi byeleni ku ri nyimpi swi suke njhani because leswi nga swi vona laha stakisi palms I ndhawu leyi vanhu vo tala va yi rhandzaka va hungasa kona ende xin'wana laha ni lava vula ku a palms a ko ya Vatsonga ntsena phela ende a palms ku na bar le ndzeni leyi a ni vula hi kona ku na le ndzeni ku na le henhla ezo la ku tshama ku ti-VIP mara le ndzeni le ku tala ku dzuma ku na ti-gigs ta ti-DJ and people get there they pay and a Vatsonga vanhu vo tala va nghenaka le ndzeni loko ku kha ku humela swilo swa Vatsonga laha handle minkarhi yo tala laha handle mahlweni ka le pounds ku tala ku va ku ri na ti-gigs ta vanhu van'wana le ndzeni va kha va tlanga ku mapiano ku na ti-DJ leti nga bukiwa and all those things so a ku va ndhawu ya Matsonga ntsena that's one thing people don't know and byala bya le ndzeni bya durha and vanhu lava va nga le ndzeni va tele ende va xava byala le ndzeni so swi vula ku ndhawu leyi le palms yi servisiwa ngopfu hi vanhu lava xavaka byala le ndzeni because vanhu lava va nga tata laha handle ka park vo tala va ta na byala bya vona and van'wana va xava byala ka ti-tavern leti nga kusuhi na palms because palms yi hatla yi pfala like the bottle store yi hatla yi pfala hi 10 loko ni nga yemi or 9 or 10 va tala ku xava byala le handle lero a ni tshembi ku ri palms yi endla mali hikuva yi xavisela vanhu lava va nga
lava nga handle byala because byala bya le palms bya xava vanhu lava nga lendini le ka the other part. So ntswa swi nga ri fair ku ri vanhu lava kumaku maybe a va spendi ngopfu mali ka ku kurisa ndhawu le palms hi vona va tlhaka va fika va onhela vanhu lava n'wana va rhandzaka ndhawu liya ku na ti-big screens van'wana va ta va fika vona bolo kona van'wana va endla yini kha ku twa ti-performance ta intimate, like intimate performances, live performances sometimes with DJ, you know. Loko kha ku twa makhwaya le handle ku va ku ri busy le ndzeni ka le palms vanhu va tunga ri loko kha ku twa makhwaya le handle a palms le ndzeni a ku va kha ku nga humeleli nchumu kha ti vuya ku va kha ku na maZulu, maXhosa, Mapedi, Matswana va kha va tiphina le ndzeni na Vatsonga van'wana lava rhandzaka music ku fana na mapiano kumbexana hip hop swa kha swi humelela. So a ni swi tivi ku ri culture leya ku hi fanele hi lwisana hi lwa hi kha ku hoxoteriwa mabodhlele ku nwa swilo a ni swi tivi ku i culture njhani ni tshame ni swi vula ka show leya Nkanelo wa Gingirikani ku mina a ni swi rhandzi ku ta tshama ni laha ni vulavula hi swilo swa fana leswiwa ku a swi hi pfuni nchumu. And then ni tshikilele ngopfu mhaka ya ti-team ni maybe mhaka ya ti-team mara mani ni swi tivi and the funny thing ku na mfana n'wana nga hlangana na laha ndzeni a ni byela ku loko ku hoxiwa mabodhlele ka nkarhi lowu nga hoxiwa mabodhlele last year le ka Sam Sikiza legacy event leyi organize hi va Sikiza boys i vaviseki nhompfu ene ni n'wi voni nhompfu ya yena yi tsemekinyana so yina ya ha na divati dikulu so mfana luwa mara i ri i support-a peni hi mbilu ya yena hinkwayo. So loko kha ku hoxa mabodhlele kha ku hisiwa hi ndlela liya guys a swi saseki man swi onhela vanhu van'wana va vaviseka kahle na swi ta ku van'wana va nga va tsakini mara a swi hlekisi guys i timhaka to ti nga tsakisi mara anyway it was a busy weekend ka Xikaza a ku ri busy weekend a Xikazeni it was a busy weekend a Xikazeni mi swi voni. So jeni nasi mi swi vona njhani ka this kind of videos. I don't like them. I don't want to lie to you. I really don't like this kind of videos. I don't like this kind of videos. Okay, makaida ni kesa ku kamina ngite Nkanelo wa Gingirikani vito mina Mandla Gingirikani wa kamashava ni kesa swinene ne salute. Mi nga titimeli kwala mi nga titimeli.